phaina bagwi joto Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagani phainairokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Ang tabuk chini leaders rokno koinai, je leaders rokni bisingtwi tini o jaga omo hai gathering khaiwi chini bubagrani thansani mario phainairokno tubumani, o leaders rokno ang khoroksa khoroksa khai koinai, norokno haya sakao phainani bagwi ang koinai. Aboni yagulo chini oro je tongnai chini bubagra tei chini leaders CM, Deputy CM, EM tei MDC rok saka phaiwi borokno lamsoknai. Hinkhe puilano ang koinai chini oro phaisok paijak Ananto Bhakta Jamatia, IPFT Advisory Committee ni member, tongo Dhananjay Tripura, IPFT ni General Secretary, bono bo yago phainani bagwi koinai. Tongo Jibonjoy Reang, Vice President IPFT ni, plus bo BAC Chairman bo. Tongo Jonok Hari Jamatia, Assistant General Secretary IPFT. Tongo Rekha Koloi, Assistant General Secretary IPFT tei Bwrwi Mothani Vice President bo. Tongo Somor Debbarma, Vice President bo Phankrak Bodolni. Tongo Suresh Koloi, Vice President IPFT. Chini Suresh Koloi IPFT ni Vice President. Teibo tongo Hemonto Jamatia. Hemonto Jamatia IPFT ni founder rok borok, IPFT ni advisory board ni member. Tongo Chitramoni Jamatia, chini Teliamura East Division IPFT ni President. Tongo Binondo Debbarma, Youth IPFT ni tangkrak Binondo Debbarma, bono bo koinai. Tongo chini loge Piyush Kanti Tripura, Central Committee IPFT ni member bobo. Chandramoni Debbarma, Central Executive Committee ni member, bono bo koinai, yango phai manjakmani bagwi. Hingkai ang tabuk koinai chini bubagra, CM, Deputy CM, chini Mothani President, tei TWF ni President, chini EM rok, tei MDC rokno. Okay. Tei khoroksa AGS tei advocate chini Mintu Debbarma, bono bo koinai sakao phainani bagwi. Tini belai kheno kha tongthogo je chini bubagrani thansani mario o leaders rokni bisingtwi. Belai kheno chwng kha kochomo je omo hai khe chini bubagrani thansani mario yapri sena hinwi phainai chini o leaders rokno. Borokni logi o jaga je tini phaisok paijak je bongni members rok, borokno bo chwng khakchangma tei hambai yapharo. O jaga chwng man Kisisa bachama hwnkhe details sana bagwi aboni swkango haino hai hambai rwo. Tini Tipra Mothani joto adong rokno chini CM, Deputy CM, Tipra Mothani President, tai bwrwi rokni, tai youth rokni joto EM songno belai khe hambai. Chwngno norok khatung khaja khe lamsokma bagwi. Chwng saimanya norokni o rinno chwng bahai khe sut khaino. Haiphano chwng norokno logi rinai. Phainai chobao, Greater Tipraland ni chobao norok bai baksa chwng yapri thansa khai himna bagwi, khorang tisana bagwi no chwng tini oro phaio. Tai Bubagrano ang kisi koina muchung, sana muchungo. Bubagra, आपका स्पीच हमने कल सुना, तो आपने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बड़ी बात कहा था आपने, जो जिसका आपने कहा था आपका मेडिसिन सिर्फ थानसा है। तो आज हमने कोशिश करके नियर अबाउट 12,000 का थानसा का थोड़ा सा, I think, थोड़ा सा मेडिसिन का काम हम कर पाए होंगे। तो अभी मैं थोड़ा सा हमारे जो लोकल, जिनके, हम तो सेंट्रल वाले थे, तो जो भी हैं उनके नाम थोड़ा सा लेना पसंद करूँगा। Division ni mung sanai, division Bisramganj ni, specially media rok, if you norok attention nana khe nai mano, bo division ni khorok bwswk phaikha. Phaimani se voter ya. Ang just clarify khai rwo. Bisramganj division ni phaikha 30 jona, abono lead khai twi phaikha Chandramani Debbarma, Julaibari ni sobaikha 30 jona, abono lead khaikha Subhas. Hinkhe Sabrum ni sobaikha total 571. Lead khaikha abono khoroknwi khoroktham tongo, khoroksa kwnwi ni mung nanai Hero, Phul Kumar, Soni Ramsong. Mung jodi ang nagwi ang tongkha khai nakardi, hai phano norokni jotoni mung list ang bubagrano tini sarikni bisingo yapharnai. Gonda Twisa, Gonda Twisa no tini jotoni highest sobaio. Gonda Twisa ni sobaikha 683. Only present, not a voters or family. Abono lead khaikha chini senior vice president, chini da Jibonjoy Reang. Bilonia ni sobaikha soi jona, Bilonia ni sobaikha soi jona, abono lead khaikha Pondit Tripura. Raja Mirzapur ni khorokbwrwi sobaikha, abono lead khaikha chini sir Hemanto. Jompui Jola ni sobaikha 37 jona, abono lead khaikha chini sir Suresh Koloi. North Omorpur, North Omorpur ni sobaikha 332, abono lead khaikha Jonok Hori bai Binondo. West Teliamura ni sobaikha 130, abono lead khaikha Chitamoni Jamatia tai bini logini rok. South Omorpur ni sobaikha 14 jona, 14, abono lead khaikha Omor Manik. Maharani Chelagang ni sobaikha 33, abono lead khaikha Bishu Hori Jamatia. Korbuk ni sobaikha 8 jona, abono lead khaikha Dhoni Raj Jamatia. 48 Koromsora, arni sobaikha 20 jona, abono lead khaikha Sebaman bai Bairekha. Tai abono karwi Jirania division ni khoroksa sobaikha chini bwrwini vice president IWFT ni Madhabi Rupini, nono ang kisa bachana bagwi koyo. Tai singo chwng nono ringjakliya. Hinkhe abono karwi tei khoroksa sobaikha Khowai ni, West Khowai division ni chini Mintu. Hinkhe total chwng sobaikha near about 1898 plus 2, mane 1900. Just present simi se, hinkhe chwng voter mankha near about 11,388. Hinkhe aswk nung si tong, hambai. Haino hai jora yapharo.